Humelelile swinene, hi khensa vunanga. Ndzi rhandza ku perisa va ndyangu, ni perisa maxaka, ni perisa vanghana, ni perisa vafundhisi, ni perisa madodana, vamanana, hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste ri perile. Loyi mi nga ta fambisana na yena namuntlha i Donald Pensele Khosa, i mudodana wa le Nkonko wa East eWard G. Xinkava xa jaha leri xi hala kun'wana ka N'wamitwa, va nge heli ka Mandlakazi, mara se ni wa muakatiko wa ku hala ka misava, inkomu. Se loko swi lo ta nena leyi heleketaka namuntlha a yi zila ku tivulavuleriwa, mi lo kuma na swin'wana swa ku swi fambile, a swi tele lahaya. Hi heleketa na dodana do, hi heleketa na dodana xidzi leyi mintirho ya rona yi vulavulaka. A hi yeneni hi endla ku memorial service leyi yi va leyi nga ya nga xiyimo xa le henhla. Leswi hi nga lo ta hi tele, hi nga ri hikuva mani a va kona. A ho banje timbirhi tichorus nje ta ku vani hi tshamisekisa swilo swa hina, timbirhi nje. Ngenelela Jehova, ngenelela, ngenelela, ngenelela Jehova, ngenelela, ngenelela Jehova, ngenelela, ngenelela, silava wena ntsena, ngenelela, silava wena ntsena, ngenelela, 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 silava wena ntsena, ngenelela, silava wena ntsena, ngenelela, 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 silava wena ntsena, ngenelela, silava wena ntsena, ngenelela, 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 Yerusalema ku ni makholwa ayini hi ya va vona, Yerusalema ku ni makholwa Yerusalema ku ni makholwa ayini hi ya va vona Yerusalema ku ni makholwa ku ni makholwa ayini hi ya va vona hi ya va vona. Inkomu swinene, hi rhandza ku khensa. Hi ta pfula eka hymn 5, hi yimbelela tivhese hinkwato ka tona, hi kombela mufundhisi leswaku va va kona va nga ta hi pfulela ntirho hinkwawo. A hi khenseni Yehovha, a hi yimbeleleni yena, hikuva nsovo wa yena. Melengela hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Loko hi wela hi khombo, hi yena la miyetaka hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Leswi vumbeke hi Hosi swi hlayisiwa hi yena hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. A hi khongeleni. Ku sungula ka hina ni ku pfuniwa ka hina minkarhi hinkwayo swi le ka wena Xikwembu Tatana, ni le ka N'wana wa wena Yesu Kristo, ni le ka Moya lowo Kwetsima, mudyondzisi, muchaveleri ni museketeri. Hikokwalaho hi ku rhambaka eku sunguleni ka ntirho lowu. Handle ka wena hi ta tsandzeka, loko hi ri na wena hi ta swi kota. Amen. Jesu khonyana ya Ntate Modimo re hawele muri hawele muri. Oh Jesu khonyana ya Ntate Modimo re hawele muri hawele muri hawele hawele muri hawele muri hawele muri hawele hawele muri hawele muri hawele muri. Oh Jesu khonyana ya Ntate Modimo re hawele muri hawele muri. Oh Jesu khonyana ya Ntate Modimo re hawele muri hawele muri hawele hawele muri hawele muri hawele muri hawele hawele muri hawele muri hawele muri. Hi ndlela yaleyo ku ta va ku va hi karhi hi kombela va ndyangu leswaku va va na rito ro hi amukela tanihi vanhu. Inkomu madyambu lawa va Kreste kuloni. Ntirho wa n'we wu kulukumba ngopfu hambiloko nkarhi wun'wani swi nga vonaki, mara mina na swi tiva. A ni yangi ekerekeni hi preme, ni loyi ya milenge hi ku a hi tshama xitasini ku ri kusuhani na kereke ya leyi ya sweswi a vo tala swi nga endleka mi nga va tivi. Ku ri na mfundhisi Zitha nkarhi wa kona va le Mozambique, va nga tlhela va ya Mozambique swa malembe ya va 1965. So na yi tiva impact leyi mi taku na yona loko n'we mi nga si fika mfundhisi Ndleve va dyondzisile va karhi va vula marito yo fana na lawa, xikhongelo xi na matimba. So ha swi tiva ku ri ku va n'we mi ri ko haleni mi ta hi khongelela kumbe ku hi khongerisa swi ta endla leswaku hi hatla hi hola. So titweni mi ri kaya hambiloko ku nga ri ka n'wina vanhu lava ku kinema va tala ku vulavula ku ri timbyana hi bohile na loko timbyana ta ku ti nga ri kona mara se na mi to landzelela ro timbyana hi bohile. Ni kombela mi va free loko mi lava mati na swin'wana na swin'wanyani va kwala va nga ta mi pfuna mi nga chavi nchumu. Inkomu. Hi khensa ku amukeriwa. A hi beni timbirhi to hisa, rin'we i ra ku heleketa muyimeri wa ndyangu, lera vumbirhi leri i ra ku basisa tindlela ta advocate loko va ta haleni va kuma se hi khulerile ku basisa. Mara ta loko mi bera vumbirhi mi heta hi ta vhela hi kombela risimu ra 196 verse 1. Leri hi nga ta va hi tisa advocate haleni leswaku va ta hi tshweta murhi wa tindleve. Thina sizosho, haleluya, sizosho, haleluya, sizosho, haleluya, dunisani. Sizosho, haleluya, sizosho, haleluya, sizosho, haleluya, dunisani. Dumisani, haleluya, Jehova, haleluya, sizosho, haleluya, dumisani. Dumisani, haleluya, Jehova, haleluya, sizosho, haleluya, dumisani. Thina sizosho, haleluya, sizosho, haleluya, sizosho, haleluya, dumisani. Dumisani, haleluya, Jehova, haleluya, sizosho, haleluya, dumisani. Thina sizosho, haleluya, sizosho, haleluya, sizosho, haleluya, dumisani. Lava tirhelaka Yehovha va ta kuma matimba matshwana, va ta tsutsuma va nga karhala, va ta kuma matimba matshwana. Lava tirhelaka Yehovha vona va ta kuma matimba matshwana, va ta tsutsuma va nga karhala, va ta kuma matimba matshwana, va ta kuma matimba matshwana, va ta hamba ku kotisa makamara, va ta tsutsuma va nga karhala, va ta kuma matimba matshwana, va ta kuma matimba matshwana, va ta hamba ku kotisa makamara, va ta tsutsuma va nga karhala, va ta kuma matimba matshwana. 196. Kurhula a ku ve na n'wina. A hi khongeleni. Xikwembu, hina lava hi hlengeletaneke laha hi pfumela leswaku Bibele i rito ra wena, na leswaku marito ya yona ya ringene ku va ya nga hi hundzisa eka swiyimo hinkwaswo. Marito ya yona ya ringene ku va ya nga ponisa munhu loyi a pfumelaka eka wena, kutani a vona ku kwetsima ka wena. Hikokwalaho n'winyi wa tilo ni misava ha ku rhamba leswaku u hi katekisela ku hlayiwa ka rito leri, u tlhela u hi katekisela ku hlawuteriwa ka rona. Moya lowu kwetsima wu xika hi le tilweni, wu va kona timbilwini ta hina hinkwerhu. Eku heteleleni hinkwerhu lava hi khumbiwaka hi rifu leri hi chaveleleka, hi tiva leswaku rito ra wena ri kona naswona ri ringene. Ha Yesu Kriste Hosi ya hina. Amen. Ni ta hlaya rito ra Xikwembu madyambu lawa vanakulorhi eka buku ya Nhlavutelo, yi nga buku yo hetelela eka Testamente leyintshwa na le Bibeleni. Nhlavutelo chapter 21, hlaya verse 1 ni famba ku fika eka verse 4. The book of Revelation chapter 21, ni hlaya kusukela eka verse 1 ku fika eka 4. Kutani ndzi vona tilo lerintshwa ni misava leyintshwa, hikuva tilo lero sungula ni misava leyo sungula a swi hundzile, ni lwandle a ri nga ha ri kona. Kutani ndzi vona muti lowo hlawuleka, Yerusalema lontshwa, wu xika hi le tilweni, wu huma eka Xikwembu, wu tilulamisile tani hi mutekiwa loko a tibombisele nuna wa yena. Ndzi twa ni rito lerikulu leri humaka exiluvelweni ri ku: Vonani, vuako bya Xikwembu byi le vanhwini, xi ta aka na vona, kutani va ta va vanhu va xona. Xikwembu hi xoxe xi ta va na vona, xi va Xikwembu xa vona. Xi ta sula mihloti hinkwayo emahlweni ya vona, ni rifu a ri nga ha vi kona, hambi ya ri mahlomulo kumbe ku rila kumbe ku vaviseka a swi nga ha vi kona, hikuva leswo sungula swi hundzile. Leri i rito ra Xikwembu. Mo ni sungula hi confession ya leswaku buku leyi ya Nhlavutelo hi yin'wana ya tibuku leto nonoha swinene ku ti interpreta eBibeleni. Xin'wana xa swivangelo i mhaka ya leswaku buku leyi, tanihi buku ya Daniel, yi wela ka leswi va nge i apocalyptic literature. Apocalyptic literature does not use an everyday language. Yona buku leyi ya Revelation, for example, yi tsariwile hi nkarhi wa ti-political and religious turmoils. I nkarhi lowu the Roman authorities a va invadile matiko layo tala ku katsa Na tiko ra Israyele. Yi tsariwile hi nkarhi lowu the Roman authorities a ti alelana na vukhongeri bya Xikreste. It was an illegal religion. Kambe vanhu hikokwalaho ka ku pfumela ka vona va ya mahlweni na leswi a va tshemba eka swona, hikokwalaho va tshikeleriwa. Buku ya Revelation ya nonowa hikuva nkarhi wun'wani leswi yi vulaka swona a hi swona yi vulaka swona. For example, loko mo hlaya eka Revelation chapter 13 mi sungula ka verse 1 ku fika ka 5, yi vulavula hi xivandzana lexi humaka elwandle, the beast. Now, in this context, beast does not mean an animal, a swi referi ka an animal. Se loko u hlaya u hi languta u to va vula xiharhi hakunene. Hence ni ku nkarhi wun'wani a yi vula swona leswi u swi hlayaka. The beast lahawani ku vuriwa the Roman Emperor Nero, loyi hi nkarhi lowu a ri yena a ri ku leadeni ka persecution ya Vakreste. Hi yena a nyikile a decree ya leswaku Vakreste va xanisiwa. Kutani loko Vakreste va vulavula xikarhi ka vona, loko va lava ku rifera ka yena a va nga boxi hi vito, a vo the beast. A va swi tiva vona ku loko hi ku the beast hi vula yini, a yi ri password ya vona yaleyo. A va swi tiva ku loko vo boxa vito ra yena va ta ya mahlweni na ku xanisiwa. Xin'wana lexi endlaka leswaku buku leyi yi tika i mhaka ya rona vito ra yona. Loko hi hlaya the name ya rona buku leyiwani originally yi vuriwa a book of Apocalypse. The original one, the book of Apocalypse. Apocalypse swi vula to reveal, swi vula to uncover, swi vula to disclose what is hidden or what is yet to come or to happen. Leswi swi nga fihleriwa lavo tala, leswi ha taku, leswi va nga swi voniki, somehow swi revealiwa. Buku ya Revelation i apocalypse leyi nga disclosiwa hi Xikwembu eka Yohana kumbe John. Hi nge swi tivi immediately leswaku John wa kona hi wihi, hikuva eka testamente leyintshwa hi na va John va ntlhanu. Hi na John the Baptist, Yohana Mukhuvuri, hi na John the Apostle, n'wana wa Zebediya, hi na John wa Patmos, hi tlhela hi va na John the Presbyter, hi tlhela hi va na John luya a rhandziwa ngopfu hi Yesu, the beloved disciple. So a hi swi tivi immediately ku ri hi wihi ka va John lava loyi a nga tsala buku ya Revelation. Ho tiva kunene ku yona yi ti hlamusela ku yi tsariwile hi John. All we know i ku tiva leswaku John means God is gracious. I think some of the people bearing this name, they need to know ku ri vito ra vona ri vula yini. John means God is gracious. Leswaku Xikwembu xi ni tintswalo. And indeed, Xikwembu xi ni tintswalo. God is gracious and his grace is sufficient for all of us. Tintswalo ta Xikwembu ta hi angarhela hinkwenu. Na va ka Nkuna, for example, na vona ta va angarhela tinsimu, a swi khathali ku va ri ka xiyimo xa njhani, un'wana na un'wanyani ta n'wi angarhela tintswalo leti ta Xikwembu leti hi minkarhi hinkwayo ni le ka swiyimo hinkwaswo. And we survive because of this grace. So kahle kahle loko hi landza leswi vito leri ri vulaka swona, leswaku hinkwerhu hi va John, hikuva i tintswalo ta Xikwembu leti tirhaka eka swiyimo hinkwaswo. That's why hambi wo hlangana na xilo xo tika njhani evuton'wini, u fanele ku tintswalo ta Xikwembu ti ta ni hundzisa. Kutani leswi va John lava va nga ntlhanu hi nga vulavula hi vona, ti-scholars ta New Testament ta pfumelelana leswaku ku ni vumbhoni byo ringana byo khorwisa leswaku buku leyi ya Revelation leyi yi tsariwile hi Yohana luya a rhandziwa ngopfu hi Yesu. He was the youngest of the disciples, a ri lo ntsongo wa kona, but also hi yena the longest lived of the 12 disciples. Hi ye wo hetelela ku fa ka vadyondzisiwa lavaya va 12. Se hi marito man'wanyani, loko hi hlaya buku ya Revelation, hi hlaya buku leyi nga tsariwa hi the last surviving disciple of Jesus Christ. Loko hi nga ha twi yena, hi nge he twi van'wani. He's the last one, he's the last voice. Yohana loyi hi yena loyi a nga sala a ya mahlweni a dyondzisa evhangeli loko lavan'wani va nga ha ri kona, a hetelela a khomiwa hikokwalaho ka vukreste bya yena, a yisiwa exihlaleni xa Patmos. Leyi vamakwerhu a yi ri minkarhi ya ku nonoha swinene, a yi ri minkarhi ya ku nonoha swinene evukresteni. Hileswaku ri the Roman soldiers a va ri na matimba hinkwawo, absolute powers ta ku endla xihi na xihi lexi nga ku twisaka ku vava loko u kumeka u ri karhi u ri ka vukhongeri bya Xikreste. A wu boxiwa mahlo, a wu hoxiwa endzilweni, a va virisa oyili hi madramu va ku hoxa ka yona, a hoxiwa, a bohiwa ribye lerikulukumba, boheleriwa ka rona, u hoxiwa ematini. Leswi vamakwerhu ni ta mi komba leswaku ri vukreste lebyi hi nga na byona came at a cost. Vanhu a va nga pretendi ku va vakreste, a va ri ready to lay down their lives, a va ri ready to pay the sacred price ya vutomi. They meant what they believed in. Xiyimo a xi bihile, xi nga tsakisi hi minkarhi yaleyo. Xiyimo a xi ri hopeless hi minkarhi yaleyo. A swi tikomba nga ku ri hi wo makumu ya swilo hinkwaswo. It was the end of everything. A swi tikomba onge pain and agony were prevailing over the triumph of human spirit. A swi tikomba nga ku sorrow and grief were prevailing over human joy and happiness. A swi tikomba onge Ka ha ri hava nchumu lexi nga hi humesaka eka situation leyi. A swi tikomba ntamu wa rifu wu ri wona ehenhla ka ntamu wa vutomi. Things were falling apart and human spirit broken. Se Xikwembu xi endla apocalypse eka Yohana. Xi ku ni lava ku ta n'wi rivelela swin'wana, ni lava ku ta disclose swin'wana leswi swa ha taku, leswi a ndzi se lava vanhu hinkwavo va swi vona, swa ha ri ku teni, swi futuristic in character. Kambe ni lava ku pfa ni n'wi komba ku ri kusuka laha ku yiwa kwihi. A hi yona khadi sakla, a hi kona ku hetelela laha, a hi kona ku nga na the last word laha, a hi kona ku nga na the final say. Ni lava ku n'wi komba ku ri we will go beyond this situation, ku yiwa kwihi. Xikwembu xi n'wi disclosela the future that we all hope for hina Vakreste, because hina Vakreste we are moving. Hi suka hina hi suka vuhumadyambu, hina Vakreste hi suka vupeladyambu hi ya vuhumadyambu, hi suka avupeladyambu hi ya vuhumadyambu. Van'wani ve ri va suka vuhumadyambu va ya vupeladyambu, va ku dyambu ri perile, hina hi ya lomu ri xiyaka kona. Hina Vakreste we are marching towards east. Now Xikwembu xi lava ku ta n'wi komba leswaku wena Yohana u nga chavi ku byela vanhu kwalomu mi hlanganaka kona eswihundleni, hikuva ma xanisiwa loko mi humela erivaleni. U nga chavi ku byela vanhu leswaku in the midst of pain and suffering, in the midst of grief and groaning, not all is lost. Not all is lost. Xikwembu xi komba Yohana, loko hi notice laha hi nga hlaya kona, Xikwembu xi komba Yohana swilo swinharhu leswintshwa. Three things leswintshwa. Xi n'wi komba tilo lerintshwa, that's number one. Number two, xi n'wi komba misava leyintshwa. Number three, xi n'wi komba Jerusalema lowuntshwa. For now, vamakwerhu, let's take New Jerusalem out of the equation. Hi vulavula hi tilo lerintshwa ni misava leyintshwa. Hi tlhela hi tekela enhlokweni leswaku hi tlhela hi byeriwa leswaku ni lwandle a ri nga ha ri kona. Loko hi za hi ku na lwandle a ri nga ha ri kona, swi vula leswaku a ri ri kona. Se hi marito man'wana, a hi ri na lwandle ra khale, na tilo ra khale, na misava ya khale. Mara u ri Yohana a vona tilo lerintshwa ni misava leyintshwa. Lwandle lerintshwa ingaku a ri kona la. Ingaku lwandle ra khale a ri replace-wanga, misava ya khale yi replace-wile, na tilo ra khale ri replace-wile, mara ingaku ri lwandle ra khale rona ri hava replacement. Now, why lwandle rona ri ri hava replacement? You know, aka hina lwandle i xilo xin'wana xa cherishable. We don't mind spending our money hi ku ya Durban, hi ku ya Maputo, sorry, hi ku ya Maputo, hi ku ya a Ponta Dori, hi ku ya a Cape Town, hinkwako hi lava ku ya vona lwandle. Hi koka na tikharavhani, hi koka na swikepe swa hina, because lwandle i xilo xin'wana laha hi kumaka na moya wa lowu wa breeze kahle, hi tsaka kona. Loko hi ri kona is a smile. Lwandle hi ri lava ngopfu leriya rona hi nkarhi lowu wa lockdown ya serious. Loko ku pfariwa ti-beach, vanhu a va nga vileli na ku ya khoto va yisa president, va kwatela ku ya lwandle, because aka hina i xilo xin'wani xa ku saseka. Laha lwandle ra khale a ri replace-iwi la, hikuva lwandle a xikarhi ka Vayuda ekusunguleni a xi ri xilo xin'wani xa ku biha, xa anti-god. A xi ri xilo xin'wana lexi a va nga xi cherishi, a va nga xi lavi. Hileswaku a va believe leswaku ri ekusunguleni loko Xikwembu xi lava ku endla tilo ni misava, swi ve swi tika swinene aka Xikwembu hi mhaka ya ku a ku ri na a monster, a ku ri na xinkankanka lexi a xi lwa na Xikwembu, xi ala ku va na creation. That was a myth leyi va believe ka yona, va ku se Xikwembu xi lwa na this monster, then this monster yi tsutsuma yi ya nghena elwandle loko yi hluriwile hi Xikwembu. Se va ku loko mi vona magandlati lawa ya mabasa swinene, ma ku ini i the monster leyi nga ku lweni, yi hala ku huma yi lwa na Xikwembu. So they held that belief. Kokwalaho lwandle aka vona a xi nga ri xilo xa manyunyu lexi hi tibombisaka hi xona namuntlha. Va ku ku na the monster leyi nga lwa na Xikwembu, leyi ala ku va na creation. That is why loko mi hlaya ka Revelation chapter 13 verse 1, yi ri ni vona xivandzana lexi humaka elwandle. Nothing good comes out of the sea. Lwandle Vayuda a va nga ri cherishi, because a va ku futhi hi rona leri ri nga a ri lava ku hi sivela ndlela loko hi ya ka the promised land. A ku ri xona this monster lexi a xi sivela, Xikwembu xi fika xi xi hlula, mati ya pfuleka hi kota ku hundza. So laha ni nga kota ku mi twisa ku why ku replace-iwa tilo leri ra khale hi lerintshwa, ni misava leya khale hi leyintshwa, mara lwandle ra khale rona ri nga replace-iwi. There is no need. Now ma vona yin'wani mhaka leyi karhataka, the replacement ya misava leya khale hi leyintshwa swa twisiseka, hikuva misava yi tele hi vubihi, misava yi onhakile, yi onhiwa hi mina na n'wina. A hi swiharhi swi nga onha misava, human beings of flesh and blood. Se mina ni twisa ngopfu loko misava leyi yi fanele yi replace-iwa, but then ni na problem na loko ku replace-iwa na tilo. What's wrong hi tilo? Why ku ri na need ya tilo lerintshwa? What's wrong with the old heaven? Because tilo yi ri hi laha Xikwembu xi nga kona, se ku ta va ku onhakile yini hikuva ko va na tintsumi leyi? Vamakwerhu, tsundzukani leswaku ni teri the language which is being used here is apocalyptic. It's not an ordinary use of the language. Hi marito man'wanyana, aka ndzimana leyi loko a vulavula hi tilo lerintshwa ni misava leyintshwa, hileswaku ri u lava i language u ringeta ku va expressa ku lava hi kombisa the newness of the situation. U lava ku hi komba that indeed everything is new. A hi fanele ku va hi swi teka literally. Mutsari u pfumala marito ya ku expressa leswi a swi vonaka, ivi a ringeta ku kuma marito yo ringeta ku swi hlamusela leswaku i situation leyintshwa leyi nga kona sweswi, leyi a vonaka yona loko a ri ka the island of Patmos. Hi marito man'wanyana, swilo leswiwani u lava ku ringeta ku hlamusela leswaku everything will change. I komba leswaku things will not stay as they are. U komba leswaku swilo a swi nga tshamisi swona sweswo, swi ta cinca. Hambileswi ku nga na ku xaniseka, ku nga na ku vaviseka hi nkarhi lowu, mara swilo swi ta va leswintshwa, swi ta cinca. Now Jerusalema lontshwa vamakwerhu u representa the presence of God in our midst. Hence a vuako bya Xikwembu byi le vanhwini. And loko hi hlaya emahlweni, Xikwembu a xi va na hina ntsena, xi tlhela xi va na ntirho exikarhi ka hina. Rito ri ri xi ta sula mihloti hinkwayo emahlweni ya vona, which means God is aware of our cries. Xikwembu xi aware hi mihloti ya hina. Nkarhi wihi na wihi loyi hi nga ku rileni, Xikwembu xi aware hi mihloti ya hina. Hence a ku xi ta sula mihloti hinkwayo emahlweni ya vona. Mi tshama mi swi vona loko munhu a ri karhi a rila, va ri karhi va teka xidukwana va n'wi sula, va n'wi nwisa na mati, hambi a nga vulanga ku twa torha, va n'wi nwisa na mati, loko a kha a rila. Now imagine u ri karhi u endliwa sweswo hi Xikwembu. Yi ri Xikwembu hi xoxe xi ta sula mihloti hinkwayo emahlweni, u ta chaveleriwa hi Xikwembu. This time a ku nga ha laveki na va SPH Nyambi va yima mahlweni va ku chavelela. Xikwembu hi xoxe xi ta sula mihloti emahlweni, hileswaku hinkwerhu na lava hi nga ku rileni, God is aware of our tears. Xikwembu xi aware hi ku vaviseka ka hina. Rifu a ri nga ha vi kona, mahlomulo kumbe ku rila kumbe ku vaviseka, hikuva leswo sungula swi hundzile. Sweswi vamakwerhu swi vula leswaku ha hanya eka xiyimo xa khale. Hi leswi rito ri fika kombisa Yohana swona ku sweswi ma hanya eka xiyimo xa ku xaniseka, la mi nga vulnerable, la mi nga fragile, ma hanya kona. Mara ku na nkarhi wa ku saseka lowu nga kuteni, lowu ni ku kombaka wona sweswi, leswaku u ta kota ku nyika hope eka vana hinkwavo va Israyele. Sweswi ha hanya exikarhi ka rifu, ha hanya exikarhi ka ku xaniseka, ha hanya exikarhi ka mahlomulo ni ku vaviseka. Kambe namuntlha hi kuma rito leri hi nyikaka ku tshemba, the word of hope, hileswaku leswo sungula swi ta hundza. Mativa Mr Nkulu, fana na mina na n'wina, a va hanya emisaveni leyi nga na rifu, a va hanya emisaveni leyi nga na ku kolola ni ku rila ni ku vaviseka, leyi mina na n'wina hi hanyaka eka yona. Mara rito ra Xikwembu ri hi komba leswaku leswo sungula swi ta hundza, ku ta leswintshwa. Nandza wa hosi la tirheleke Xikwembu emisaveni u hundzile eka leswa khale, u hundzile eka leswo sungula. Eka yena hinkwaswo hi leswintshwa. Eka yena hinkwaswo i vutomi lebyintshwa, laha ku nga ha ri ku na ku rila, ku vaviseka, kumbe ku kolola, kumbe ku twa ku vava hi ndlela yihi kumbe yihi. Sweswi va ndyangu ma karhi mi twa ku vava, ma karhi ma vaviseka miehleketweni, timbilu ti tsanile, mi ni gome lerikulu. Swa fanela hikuva ha hanya swin'we eka minkarhi leya khale, ha hanya swin'we hikuva leswo sungula a swi se hundza. Kambe Yohana i kombiwa leswaku leswo sungula swi ta hundza, ku va na leswintshwa. Loko hi ri Vakreste hi langutele leswintshwa, hi langutele leswintshwa. Ene sweswi that hope hi yona yi endlaku hi kota ku survive a xikarhi ka ku xaniseka hinkwako, a xikarhi ka miringo hinkwayo. It's because we know the new is coming. That's where we drive our hope. Ha swi tiva ku ri the new is coming. Bibele yi ri Xikwembu xi ta sula mihloti hinkwayo Emahlweni ya vona. So va ka Nkuna kun'we ni hinkwenu vamakwerhu lava khumbiwaka hi rifu leri, this bereavement, this sorrow, this grief, this death cannot prevail over life. It cannot prevail over human laughter and human happiness. Not all is lost, because there is God. Amen. Mfundhisi, hi rhandza ku khensa dyondzo leyi mi hi nyikeke yona. Hosi a yi ye emahlweni yi mi ngetelela, mi hi phamela hina vana va n'wina. Hi rhandza ku vula ku ri inkomu. Eka nkarhi wa sweswi hi ta yimbelela chorus laha ni nga ta kombela amadodana mambirhi ya teka a tiplate hi teka a mi nyikela. Timbilu ta hina ta ri vona Kanana, ta ri vona Kanana. Timbilu ta hina ta ri vona Kanana, ta ri vona Kanana. Timbilu ta hina ta ri vona Kanana, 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 ta ri vona Kanana. Xikwembu xi le makungu loko xi vona tiko ri lova, xi vulavula na tintsonge ta rumama hi misaveni. Jehovha u le makungu loko a vona tiko ri lova, xi vulavula na tintsonge ta rumama hi misaveni. Ruma mina tatana, ruma mina tatana, ruma mina tatana, ruma mina ni abatela misaveni. Ruma mina tatana, ruma mina tatana, ruma mina tatana, ruma mina ni abatela misaveni. Inkomu swinene. Eka nkarhi wa sweswi hi ta nyika vandyangu leswaku va va na rito ro khensa na switiviso. Endzhaku ka sweswo hi ta kombela na switiviso swa kereke loko swi ri kona. Inkomu Mr. Khosa. Hi khensa hi vuyelela sweswi mi nga le ku swi endleni. Na swi tiva ku a mo la ka hina ntsena kun'wana na kun'wanyana laha ku nga na ndhodani swi humelerile sweswiwani. Kun'wana na kun'wana laha ndhodani yi va ku yi we hi rimhondzo mi va mi ri kona. Se ni khensa ni vuyelela mi ri mi nga karheleni. Siku rin'wanyani ni tshame ni ri kun'wana ku hala ku fambeni hala. Na swi kota ku fambisa leswaku program. Se loko ni karhi ni fambisa laha xikarabya xin'wana a xi ngheni kereke. Se loko na ha karhi no vulavula laha xo ta xi fika xi yima laha tlhelo ka mehe xi ku ni kombela ku vulavula xi kona ka inani a xi kona ka program xi ku he bava mi tshama kwihi? Se ni vula ku ni tshama Giyani. Se xi ku ri ni lava ku ta ya va byela loko ni fika le kaya leyi ku loko ni fa hi n'we mi nga ta fambisa inani ya mina nkosi wa mina. Se na khwayere leyo saseka leyi xi vula ke vana va kereke va kereke wa vona va cina swinene va yisa lavaya. So xi ku ni kombela na kereke leyi loko ni fa ku va yoho na mufambisi lowu. So leswi ni mi byelela ku ri it's not simple ku mi ya eka munhu yaloye a nga ngheni kereke mi ya fika mi endla swi saseka ku fana na leswiwa kumbe na vamuti na vo hi ku a ni na vo a va ngheni kereke a va nge swi voni ku saseka ka swona. Mara hina hi nga vakreste swo be van'wani va ri makhanani mara hi kumbe makhanani ni n'wi tiva ni ni n'wana mamayila no swo be mamayila. So swi yiseni mahlweni inkomu. Ti na switiviso swi so switiviso nkosi wu ta va eka xihoko hi Saturday 6:30 ya a va karhi va mi byela hi masiku. So laya ka mindzuku a swi si va kahle kahle loko ni vona ni tsutsuma ni haleniwa hi le ku lunghiseni swin'wanyana kwalaya. So I think va ta mi rhumela sweswi va nga ta mi rhumerisa swona kumbe hatla mi swi kuma by tomorrow. Ni tshemba ku andzisa swin'wana. Inkomu. Bangithuma lena ngiyaya, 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 lena lena. Lena, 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 ya, wangithuma lena. Sora ani vekiwanga ka program ku fana na leswaku mara tatana nkuna risimu leri loko ri sumiwa a swi nga endleki a nga yimi a cina. Se a ni kombela hi endla leswi tatana nkuna just for a minute no kombela ku hlonipha I mean hi ku mi hlonipha. Wangithuma lena, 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 lena lena. Lena, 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 ngiyaya, wangithuma lena, ngiyaya, lena, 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 ngiyaya, wangithuma lena, wangithuma lena, wangithuma lena, wangithuma lena, wangithuma lena, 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 lena. Inkomu hi rhandza ku khensa swinene va kereke va ni kombisile leswaku switiviso a swi nga ri kona. Kokwani Machavi loko va yime laha va ri loko hi heta laha hi nga fambi leswaku hi ta hlamba mavoko. Se eka nkarhi wa sweswi hi ta yimbelela hymn 191, hi yimbela verse 1, verse 2 na verse 5 leswaku mfundhisi wa hina loko hi heta ku yimbela va ta hi songasongela hinkwaswo. Yesu i Hosi ya hina, hi ta engelela nyimpi, hi ta famba hi ya hlula hi tinhenha ta muhluri. Loko mfumo ri vuyile, hi kona hi nga ta tshama. Loko ku lwa ku herile, hi ta sungula ku wisa. Ha ku rhandza Hosi Yesu, ha ku dzuna Muponisi. U hi tekile timbilu hi va wena Muhanyisi. A hi khongeleni. Xikwembu, hi tlangela rito lero kwetsima leri hlayiweke na ku hlawuteriwa, leri hi kombisaka ta leswaku hakunene leswo sungula swa hundza ku nghena leswintshwa. Hi pfune ku khomelela emaritweni walawo, hi tiva leswaku eka swiyimo hinkwaswo leswi hi nga ka swona emisaveni leyi, hambiloko swi nonoha ku fana ni loko swi tikerile Vakreste lavo sungula, leswintshwa swa karhi swa ta. Ha swi tiva leswaku hi minkarhi leyi wena Xikwembu u nga tivekela yona, ta hi sula mihloti u hi chavelela, ta tlhela u hi nyika ku tsaka na ku rhula ka timbilu. Kunene we Hosi, ni loko Vaisrayele va hlangene ni lwandle loko va kongoma etikweni ra ntswamba ni vulombe, hi wena ntsena leyi u ya a wu swi tiva leswaku va ta perisa ku yini. U endlile masingita, endla masingita ni kwala endyangwini, pfula lwandle lero tshuka va kota ku hundza eka xiyimo lexi. N'winyi wa tintswalo, n'winyi wa tilo ni misava, amukela tinyiko leti ti huma eka vana va wena, ti katekise, ti pfuna eka ntirho lowu, u ti andzisa a ri wena, ti kombisa ni ku navela ka timbilu ta hina leswaku onge hinkwaswo swi nga famba kahle, swi nga olova. Tintswalo ni rirhandzu ni ku rhula leswi humaka eka Xikwembu Tatana ni N'wana ni Moya lowo Kwetsima a swi sale ni vandyangu, swi famba na hina hinkwerhu sweswi ni hi masiku ni masiku. Amen. Tlangela Yehovha, wena moya wanga. Khensani Yehovha, tintsumi ta hosi, n'wina tinyimpi ta yena ti n'wi tirhelaka. Ti khensile hosi, ti khensile hosi, hi milomo ni timbilu ti khensile ngopfu. Kambe ngopfu wena, wena moya wanga, u nga tshuki u rivala ku nkhensa Yehovha. Ti khensile hosi, ti khensile hosi, hi milomo ni timbilu ti khensile ngopfu. Ti khensile hosi, ti khensile hosi, hi milomo ni timbilu ti khensile ngopfu. Ti khensile hosi, ti khensile.